Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Kayaburi dase African pai ata den chong, Kayaburi kutu kuta chong. 2024 ခုနှစ် ပညာရေးရှင်ဆု ဆုချီးမြှင့်ပွဲအခမ်းအနားမှာ Erhom ekkán dase, check-up uggwá faiyé de yíanolla hoiyé de, attú beci zor thík gorí. Dui lombor aiccé óilde, ကျောင်းသားကျောင်းသူများအပါအဝင် ရိပ်မိရပ်ဖလူကြီးများ၊ အာဏာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဆရာဆရာမများ၊ beggúne aiyóre dase ape gorí de dekíyore endilla mokrum subu. Yíanore attú beci zor thík gorí. Toi añí uggwá momi olam be así, mit mazé masabe hotá ekkán hoiyé. Nuwai no fari. Toi ki hoiyum buzíyo no fari. Ehón mastor Yakub sáb dase hotá hoiyé de beggún sunlam goijjé buli añí acá gorí. Buzí faillé. Toi añí uggwá hotá hoitó sai de, ကိုယ့်ကံကြမ္မာကိုယ်ဖန်တီးပါ။ ကိုယ့်ကံကြမ္မာကို ကိုယ်ဖန်တီးပါ။ E hotá gán mane hoiyum, keén hoitó gele, nizor kual nizottú bodolon foribo. Nizor kual ar zone bodoli no fare. Añára nomaz foijjum, dua foijjum, mosjid goillum, buzurgo boillum, mogor Arkan no faiyum. Añí góror lamba ói neri dekíyo, añí fona no faiyum. Nizor kualore nizottú bodolon nan beci zoruri. Toi yían ki loi bodollo, añára mastor Yakub sábe hoi giyói. ပညာဆိုတာလေ အမှားမှန်ကို ဝေဖန်ပိုင်းခြားတတ်သောအရာ ဆိုပြီး အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုထားတယ်။ ပညာ hoitó yían ki? Golti sóiyi de, ehón mastor hoi diye, toi thík gorí añí hoitó sai. Golti de sóiyi, halal, haram. Añára duiyán sis loi musolman boni, e musolman boni de sis ino ehón zeén niki dinor dawot ókkol sole. Aijja e Kayaburi dase Sadawai ibáyo, kutu kuta chong ibáyo. Endilla dinor dawot, ammattú amma menore kengori hísarolla dase gorí dibo de. Yíanore penti goródde ekkán iskul ókkol. Inore añára ondilla dahá be baithalo maraba. Keén óibo? Añárattú zodi agor se elóm no táke, ehón mastor Yakub sábe hoi giyói, añára beci dure fori zaiyum. Naingore añára faisi, Rulumore añára faisi, Sibore añára faisi. Añára zeto kisimor saiyum, inor solution nela dibo de, ekmatro elóm asé de, paiya asé de. Endilla paiyare tute omran goríbolla. Sai táile no óibo, bad dagottu. Aiyóre kuye saile no óibo. Adá kelasor kitab ekkán mazé leikké, dui zon hote kobbi aiba, añáttu ekkán gorí monot fore. Onora beggún zano de hotá. ပန်းကလေးများပွင့်တော့မည်၊ ဖူးတဲ့ဝါလို့ရှိ၊ နဂါးမှာရွှေတွေလောင်း၊ ငါတို့စာသင်ကျောင်း။ နဂါးမှာရွှေတွေလောင်း ki hoiyé de? Ó baf bái ókkol, ó baf ma ókkol, remmire ókkol. Tuáñra beggún aiyóre faní dalo baiya, hore, ful fure dere. Endilla ful fure dere zodi añára zodi faní no dali, añára honodin successful no óiyum. Aijja, onora zano de hotá, genocide ki de dec beca beci asé. Onora fúinno de óibo, lamba kista izzor hoitó mone hoór, in beggúnore ehón hala koum hodún duñre de dekór. E manúic un añárar bout bosór agottú genocide ki de aiccé de. Ehón gabba lungo sumo óico daga turobe óico de. Yíanore añárattú tangen zai gorí, añárattú perecán gora foribo. Onora iskul fuain, hailla foru, naipong, miya zuwa de asé ehón. Tuembo wan mazé carok goijjé de, e Bangladec yíano. Mane tenega, iskul fuaindor al óiyore de kiyar giyói, aijja change ói giyói. Yíano ekkere añárar lagí buli añí acá gorí. Duniyar mazé asé de re, fottí decót hatun dare ecire, tin kisimor fuain asé. Er bútore areta, chonda, saita, en hoiyóre tin kisimor fuain asé dec ekkánot. Er bútore pawa aci zundi, chonda be bái. Pawa aci zundi, chonda be. Ei chonda ga, နိုင်ငံတော်ကို ကိုယ့်လူမျိုး ကိုယ့်ဘာသာ ကိုယ့်ယဉ်ကျေးမှု ဓလေ့စရိုက်ကို ပရောဂမ် ဖန်တီးဖို့ တာဝန်သည် ကျောင်းသားကျောင်းသူတို့၏ တာဝန်သာ ဖြစ်ပါတယ်။ Etolla ar uggwá sekabor mazé dóñr dóñr elómdar ókkole leikké dé, to kal nur ar abe añí baicca gorí hoitó sai, lamba cómoi no fai bóli. ပညာရရ ဘွဲ့ရထား၊ ပညာရရ ဘွဲ့ရထား၊ ပညာရရ ဘွဲ့ရထား။ Tuáñra honódin elóm sára honó duniyair mazé óitta itta no. Zedi giyé duniyait အခက်အခဲ မျိုးစုံ perecan gora foribó, e elóm yián lói diya foribó. Etolla bóli, aijja, yián ne luge di, no we lugi be, faibar. Aijja añára iskul zaibo na, añára hoótte dec diyóre giya gorí de, kue hoór we, tomor we, endilla ói no fare, en hoinna, dilor tuáñra nizam gorí en mikká gorí no óito. Mu gonga ongo be, miyoba. Uor mikká be so. Añí gorí de fonda iba, añí ar báiye raz diyum, tar sange. Yián ne lunge, no we lugri be. Aijja fura boi, añí hoótte mastor ói, añí hoótte iye ói. Ehón añára goijjílam de mastor ói, añára de pas ói giyói. Añára ki hoór hoói de no fari. Aijja añára sattor fuain saite gile, beca beci cúndor gorí. Eré hoinna fuain ta bana ókkolore, nizor koumore elóm di faredde, အခက်အခဲ မျိုးစုံ ttu cóla gorí aiyóre gorí di faredde yián mazé. Attú beci duti re sera sera ma ókkolore. Nitu, hailla horu, tuáñra yó dóñr ói zabi goi. E mastor ókkolor zagar mazé, tuáñra anage lunge, tuáñra tuwa no foribo né. Añára zongor mazé fori táile, fakkor mazé fori táile, añára hone algaibo. Ki loi algaiyó? Elóm loi algaiyó. Añára Rekan mazé tákiyóre añára gorí no fari. Bout bosór bosór ói giyói, guzori giyói. Añára kam fuain to bang goittó no óile, lumi uggwá ekra gorí goittó no de. Aijja musolman, musolman, bái bái, bái bái, bái bái. Eré hoinna ပညာရရ abe gorí de, miba ókkol, unore yó añí attú beci zuting gorí. Muúntu yó, endilla elómore ziyót de, zeén niki hefzohana asé, madrasa ókkol asé, moktob ókkol asé. Zendilla niki abe gorí nize dórmo buli buzí, e ham yiánore yó zari dórmo buli buzíyore, mastor ókkol loi hín ain gorí, aijja de asé añárar koum kene azadi buli, elóm sára azad no de, azadi goittó sáde fuain unore añárattú sólon na, sóngre goron na, pembu kuñi goron na, ín de asé añárar Ami te tawen buli hoó zaibo. Añárar mattú biyaiyé de tolla buli yián añárattú hámaká zoruri ki? Añárattú elómdar ókkol, kabbar mazé muúntu gorí, အခက်အခဲ မျိုးစုံ, naingere, zibuare, lumore, ín beggín ki asté asté añárar cóluwa gorí loitam de ekmatro foila hoiyé de, ပညာရ ici de. Toi añí acá gorí lamba thaim dile behétor no óibo, aró sar ókkol asé. Añí acá gorí de ki, eré hoinda iskul Kaiyafuri dilla, añárar ek kemfot 13 lak, 14 lak ói giyói, añára ehón refugee, añára ezone ezon, lak goi gorí, silung gorí, subo hiya ongrom ra ehodiba, tallung tase tambi tapaga, sanda lare bungelu, añárar fuaindore, añára zaró hoibo Islam dormo, kolma ko hoite de hoibare, añára mastor ókkol loi, moulovi sáb ókkol loi, remmi rebba ókkol loi, ana shampu ókkol loi, hín ain gorí, añára koumore, añárar fuaindore kengori laijjom diya. Añára bhumika kengori laijjom diya. Yián zodi añárar dilot no táke, añára musolmani homi zaiboi, kessú imanor gobbor solibo. Etolla añár torfóttu request, attú be request, ken? Aijja iún kolma foijjé de iún beggún bái bái, boin boi, iún fua uggwá goribor fua, fonná fori no fare, scholarship faiyó zai no fare, ín añára hoibá, nekri ba cúri lo. Añára ere mastor ókkol ín ain gorí, murubbi surubbi loi ín ain gorí, zaró hoibo goi, íba añára gase, pempu kuñi gorí dile, añára koum, aijja dilla, hailla dilla, anake lunga ókkol, añára zagar mazé aiyére, gom song gom, uwa uwa de, yíanore añára miyolong gorí, pempu kuñi goijjé buli añár torfóttu taijjé lubare. Añí yián hoitó sai, etolla ekká dua yó goriba. Ar de asé, fuain hodún, goribor fuain hodún, fonná fare de asé, uñere kere mate nai, nai ete kan mazé er fonná hoitó mone hoó. Añára de asé, baf maye hañde, fuain de to hoitó mone hoile zai no fare, lempra no gore. Endilla baf fuain zodi nai ete kan mazé foribar de asé, ami añára Rohingyar fuain beca beci jinas ókkol asé. E fuain únore añára aijja zodi dilor mazé rakí diyum de ki, zaró hoibo goi, kalma foijjé fuain óile, añára ítara 9, 10 fore foijjonto, fuain dó dan di felaiyóre, añára koumor dase hédmot dinne din gorí aibo, en hoiyó dil foiya gorí. Íbare añára Facebook kuñi goijjum buli, añí yó te dil foiya gorí, onoráre añí yián táitto no gorí. Tar dase añí lamba hoónan betor no óibo, iín hoilé hoónan no goríbo bazi ól. Toi elóm, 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 elóm hoódde nizor fuaindóre ekka hotá hoitó mone hoódde ki, baf mare hoitó mone hoódde ki, mastor átor mazé 2 gónta, 3 gónta aní táke de. Ar cómot gín beggín baf mar átor mazé táke. Ehón sailé hándani aiyé ba. LC ókkol fottí duare duare, iskul ókkol fottí gañe gañe. Fua uwa aiyé za, sa matte elle matte en hoó. Fonná no zane de, fonná no zane de, Ingiric hotá ekkán hoi boi táke, Borma hotá duiyán hoi boi táke, en no. Takke takke fuain fonná foren de, baf mattú ar unsai gorí, miba sera, miba pubong, kele paiya go. Endilla punzar loi, baf óite 300 tuwa gorí uggwá sulat 300 asé endilla, mastor, miba, chonda, tin kisíma manúic pubong óile, incállah, incállah, Allar torfóttu modot aiyére, añára zeddúr tuta on asé, eddúr óibo, incállah, añára muúntu yián dóri dase gorí zaiyum, nizor fuaindóre añára soli zaiyum buli añí acá gorí. Añár torfóttu eddúr mazé hótom goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.